Thaum kawg tias Suav tau muab peb cov Hmoob caum tua, peb thiaj tau khiav tawm ntawm tus dej dag no mus. Thaum kawg tias peb cov kwv tij Hmoob mus khiav nyob rau sab teb chaws sab nraud, muaj ib tug neeg twg ua txhaum lawv pheej hais tias koj tsis pom dej dag siab tsis nqig, vim keeb kwm puag thaum ntxov peb has neeg Hmoob ua tsev nyob ib puag ncig ntawm tus dej dag no mus. Yog lub teb chaws kawg tias muaj noj muaj haus, haiv neeg Suav vam meej coob thiab tau peb cov Hmoob caum tua, peb cov Hmoob tau khiav tawm thaj chaw tus dej dag no mus. Ho cov kawg hais tias noog Suav lus es cia li zeem lawm, Suav kuj tsis tua, cia tseg cia ua Suav li pej xeem. Ho cov tsis nyoog kuj tau khiav tawm teb chaws mus nyob Nyab Laj, nyob Nplog, nyob Thaib tas li lawm. Tom qab Suav txeem tau peb teb chaws nyob los yog hais tias Suav haiv neeg cia li pib coob pib vam meej zuj zus tuaj ib yam li tam sim no peb pom nyob rau peb lub qab ntuj xws li kawg hais tias peb teb chaws Axias no, teb chaws Suav China yog lub teb chaws kawg hais tias loj thiab dav heev. Tom qab txuas ntxiv peb haiv neeg Hmoob tsis muaj peev xwm, Suav thiaj tau muab peb cov Hmoob hu ua tias miav tshwm. Lo lus yog ib lo lus kawg hais tias tsis muaj peev xwm, xws li kawg hais tias muab peb hu ua tus plas, kawg hais tias peb ya tsis muaj chaw nyob, peb nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw. Tom qab txuas ntxiv no mus teb chaws Suav muaj peb haiv neeg Hmoob muaj peev xwm, kuj muaj tub kawm tub txawj tub ntse xws li kawg hais tias xawv ua tub ceev xwm. Peb haiv neeg Hmoob txawm nyob qhov twg yuav tsum sib hlub thiab.